ibikorwa rusangiwe murabe ibikorezi mutahe mama we murabe tumaze ukwezi kumwe dutanguye aya mabanga yo kurongora komine Mutaho. Hari imigambi twasanze abo twakoreye mu ngata bari bararanguye. Iyo migambi cha tuvuga duti kwitari bwarangire reka duce tubandaniriza kuko tuzi yuko uburongozi ari urukurikirane. Tuja hamwe nabo dusanzwe dukorana n'indongozi bose turumvikana ingene ibikorwa twashobora kubitunganya. Ni naho rero twaciye tuvuga ko icambere twotangura ko cibanze ariko banza gukora iki gikorwa cyo kubaka iyi stade ya kijambere ya komine Mutaho. Ivyukuri iracafise ibikorwa byinshi byo kuhakorera, aho urugamba rukomeye ari rwo kubanza kuzuza ivu mu bwugamo. Hanyuma ivyo tukaba tubona yuko abene gihugu ubwabo bishobora kubagora umugabo tuzokorana nabone maze komine nayo iceyongera ishiremwo ukuboko na cane cane mu gusahiriza ukuboko kwa bene gihugu mu kuzana gibeni kugira ngo iyore ibivu abene gihugu bayipakire. Hanyuma ivyo bivu navyo bice baci ibeni kibizana isuke hajya muri burya bwugamo gushika hajya mwabonye ziya ngazi zigera, kuko niho twifuza yuko tuzotangurira gusasa amabuye hanyuma cyo tugira beto aho abazoba baje mu bwugamo ari ibijanye n'inkino zizoba ziriko zirahabera canke ibindi bikorwa byose ari misi mikuru n'amasabukuru bizohabera abene gihugu bashore kuronka aho bazokwicara hameze neza. Ibuye kurindi safari kurindi uyikorere komine yawe uyikorere komine yawe uyikorere komine yawe komine yawe komine yawe komine yawe mavukiro yawe uyikorere komine yawe gikorere uyikorere komine yawe teza imbere komine yawe uyikorere. Abene gihugu bazindutse bayora amabuye yarategekanijwe kuyogwa zari bene zishika kuri 15 ariko izatuwe ni bene 12. Izo bene 12 zose zaheze mbere n'ayandi ngira ngo babanagiye barayongerako kuko twagiye tubona n'abandi bava hirya no hino bizanira amabuye. Hari uwuva muhira akaza yizaniye ibuye atarinze kurikura aho twayaguriye. Tugereranije kuva ngaha stade iri kirubakwa naho twayaguriye ntambwe yo bihari ni nk'ikilometero. Arabatuye 3, arabatuye 4, hariho nabatuye 5, ndetse turavye n'umwanya bari bashikiye ngaha by'ukuri hariho nabagiye bariyongeranya batura amabuye bivanye n'ukuntu bakunda ibikorwa bya komine yabo. Nkuko babivuga yuko akosha umusika ava mu ngasiro, by'ukuri turakengurukira cyane leta yacu y'u Burundi biciye kuri nyakubahwa buramatari w'intara yacu ya Gitega, aho yadufashije kudodora hanyuma tukaronka agatererano k'imifuko 250 y'isima. Ni nayo mpamvu rero twihuse yuko twotunganya imigambi kugira ngo iyo sima tuyikoreshe hakiri kare ntizo havane idupfana. Iki rero turagikenguruka cyane kandi turashimira cyane n'abene gihugu bino komine yacu, nkuko namwe mwavyiboneye abene gihugu bari bitavye bino bikorwa uno munsi, nkuko twabateye akamo mwabonye ko ryari isinzi ry'abene gihugu. Ni ikimenyetso kimwe cerekana yuko bakunda ibikorwa, bakunda iterambere. Kumwe bavuga yuko iterambere riva ku mwene gihugu rikamugarukako, ibi turabibonye yuko abene gihugu babigaragaje. Jewe rero ndagomba ntera akamo bwa mbere abene gihugu bakomine Mutaho ndababwira nti mukunde ibikorwa, bakunda ibikorwa kugira ngo vy'ukuri twikorere ibikorwa vy'iterambere, kuko na kare turi mu gihugu cikukiye. Umugambi wa nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu urabitomora neza, ahavuga yuko abene gihugu twese dukwiye kuja ku kivi tukakura amaboko mu mpuzu tukagwanya amarigara. Natwe muri no komine yacu twaramaze guhimiriza abene gihugu, ako kamo twarakabateye barakumvise ko amarigara boyasezerera. Ntitukikwiye kuguma tuzera inze aho twokoma turiko turatega amaboko ivyo tugomba kurangura ngo tubisabe mu bazungu. Eka noneho baranabibonye mu biheruka kuranguka byose muri kino gihugu cyacu, aho n'amatora aribo bayiterereye ubwabo, baraterereye by'ukuri no komine yacu abene gihugu baho baraterereye bimwe bishimishije cyane.
hari n'ibindi bikorwa by'iterambere babandanya kuguma baterera. None rero turabahimiriza cyane gukura amaboko mu mpuzu, uretse gusa ko bonaterera no ibikorwa bya komine bakanifasha mu bikorwa by'iterambere mu miryango iwabo. Turatera kandi imvukira kugira ngo basahirize muri bino bikorwa. Muca mubona yuko igikorwa dufise ngaha ni igikorwa gisaba uburyo bwinshi, ku buryo bw'uko mu byo twari twategekanije ubwa mbere igice cya mbere twari twagiteguriye imiliyoni zirenga 30 z'amafaranga y'abarundi kugira ngo bishobore kurangira ibi bijyanye n'ubwugamo bishobore guhera. Ariko aho nitwe bwamare gutegura uburyo buzokora kuri mu kubaka clôture. Aha rero nagira nce mbwira imvukira za komine Mutaho ndazitera kambo ko nazo zoshira mu kuboko kugira ngo badushikikire muri bino bikorwa, kuko iri ni iterambere ry'iwacu kanatsinda iterambere riva ku mwene gihugu rikongera rikamugarukako. Muri bikorwa by'iterambere rero kandi twonasaba kandi n'abandi bose babishoboye tukabatera kamo bakadushigikira, kuko iki kirezi nitwamara kucubaka uko biri kose s'abanyamutaho gusa bazohakenera, hari n'abandi bazoza bakahakenera. Uri abo duhana imbibe ya no hino muri aya makomine yo muri izi ntara duhana imbibe, nabone barashobora kuza gukenera aha hantu mu gihe twaramaze kuhatunganya neza. Nabo turabateye akamo rero umwene gihugu wese yumva yoba bishoboye akashira mu kuboko agashigikira ibi bikorwa turiko turarangura. Wanashaka turiko turanategura yuko imvukira zofasha kugira ngo by'ukuri batanga gatererano atari kera cyane. Tugomba tubegere abakorera hirya no hino mu ntara zinyuranye, tubashikire tubegere, hanyuma tubamenyeshe ibikorwa turiko turarangura kugira ngo umwe wese agire icyo yiyemeje azokorera ikomine yiwe. Akariho kararatwa mutawurindatwa no mu matungo, nitukuri hari byiza Mutaho haratawa